bobugcisa bathuthunjiswa umphefumulo, umoya wabo uyophuka, cha uvuselelwe impambano. Kususela kudala abakwazi ukuhlukanisa inyani nobuxoki. Yeyona nto ke ebabangela ukuba badume ngobu bugcisa babo, kwaye ekuqhubekeni kwabo ekufuneni udumo baye balahlekelwe ziingqondo. uSandile wayenesiphiwo sokufota, umfana owayekwazi ukubalisa amabali ngeefoto. Sandile baba, akufuna ngabe seklasini? Hey, noma ngeke ngithula reading first. Sibo, ngicela ukhuluma nebhuti wakho. Mina ngisayimela lento. Awuyini manje? Kunuka insango lapha ebathroom and uyazi ukuthi ngininkinga yamakhala. Ubhizi wenza le nonsense. Hayi, yazini, soba late la. Buka ngikhuluma naye uyahamba. Sibo yike into ongayenza yini? Ungenzeni phela? Uyamazi umuntu ukuthi uyi-artist. Benza zonke izinto, hambe ngiyithana uyibonele nawe. Sibo ubhuti wakho akenzi lutho. Kade eyifundele photography kanti unifundele ukudokotela yini? Pheki, kubhuti wami lo. Nawe uyangicanga ubukhuluma ngazo sawukazi ibona ithombe zakhe. Lo muntu unetalent. So asikho isidingo sokuthi ngizole kanje. Udla ukudla kwethu ubhema insango usuku lonke. Yazi ukuthini mongakhulumi naye kuzomela hambe. Cela ihlisa umoya. Pheki. Zonke artists zinefuthe lomsebenzi wazo, ifuthe lokuvelisa iminqweno ngaphakathi. uSandile yayibubuhle bendalo, wayencamathelisa ingqondo yakhe kumantombazana amahle ama-Afrika abanolusu oluntsundu olungathi luphuzwa lilanga, nemilebe yabo engqukuva namagophe abo abathi xa behamba ibengathi bayadanisa. Inye nje into engena kuphikiswa, uSandile ebewazi umsebenzi wakhe xa ethatha ubunto befoto zamantombazana, kodwa yayikukuphela kwento ayenzayo ngalamantombazana, ukuthatha ifoto zabo emele iqelele. Ngoba nanjengeyiphi na iartist, uSandile wayebuthathaka, wayengesiso isithethi, engengomntu ozithembileyo, engenasibindi sokuthetha namantombazana. Into ebeyenza wayewabukela kude, edliwa ziinkanuko zomzimba. Welcome to my humble gallery, ne? Okay. I invited you here to show you my masterpieces. Awusho. Indaba uhlezi lapha ebathroom. Mina usowaphendula ibathroom lethi lab uhlezi uprinta nezithombe zakho.
Come on, Spoo. I mean, you know didn't you know you can't rush perfection, man. Perfection. Usebenzisa ifilm abantu basebenzisa ama-digital kule nsuku. No, man. That's digitally rubbish. You know, film's authentic. If you want to capture the true beauty of a woman, sebenzisa film, boy. Uzama ngithi lo muntu okulethe ntombi muhle ngale ndlela. How I'm on, boy. Queen of Azania. So kasibone. I-German Kati baba. Yeah, I mean, ngiyabona ama-weave, boy, mara, hey, German cat. I-German Kati? Ish, awumi. Uyena ngesonto ngemuva yini? Yeah, vandaag, front opposite. Yazini. Sandile. Awuhambe uyokhuluma naye. Ima ngiyozwazi, mhlawumbe akazwakele baba. Nna, ke tla reng mo go yena? Ntwana. Hawu. Funa ukuthola icherry phela manje indaba. Spoo, not me, man. Sandile boy. I am disappointed boy. Sibo. Ubalo. Hawu ithombe pheki. King jealous? Angikho jealous. Lalela i-bathroom leyana kusiyona ilab. Futhi cela usheshise fanele siyobuka imovie. Wena wenza sure ukuthi yonke lento le isukile la. Bona machira ama-weave. Ahlupha kanjani? German cat. Yazini baba. Kodwa right, awuzame ukuxoxa lezinto zakho. Ngesiphiliso ingulube phela. Okay, sure. Sure ntwana. Okomzuzwana uSandile kawakholelwanga amehlo akhe. Woma umqala, wadumba imithambo, wangathi ubethwe ngumbane. Kuyo yonke leminyaka ethatha ifoto, akazange wayibona intombi enhle njengale. Ngalamzuzu le ntombi engenagama semzini ifudukela ngaphesheya kwendlu kaSandile ngophanyazo weliso, yanamathela ingqondo kaSandile kuyo. Njengoko yafika ngophanyazo yaye yathi shwaka akwabi namkhondo. Yayingathi usele yeza limbi elimdambisa inhlungu. Ukunamathelisa ingqondo yakhe kuyo kwakhala ngamandla. Yayizinsuku ezimbalwa le ntombi semzini ingasabonakali. Kodwa uSandile wayengakwazi ukuyikhupha engqondweni yakhe. Engakwazi nokuphuma ngaphandle, hleze ibuye engekho, angabi nakuyibona kwakhona. Zaqenqeleka insuku, enqwena efuna ethandaza ukuba lenzwakazi yasemzini ingabuyela kuye.
Njengemvula iyagqibela kudala ukuna entlango, yabuya lenzwakazi waluthoba unxano uSandile. Oh, hey, darling. Hey, baby, how are you? Are you good? Mwah. I'm awesome. I haven't seen you in a while, babe. No, come here. Sandile. Kwenzakalani wehlaleni umphethe ukhona? Nikile ke tsa photo utsala imali. Isombe sami ngoba nje lo muntu ake exist. Yazi ngisana ukufunela olede manje. Lithi alikaze dzale ethweni. Manje Mara wathi mfuntate ona lengwana le musadi womungu akathola leni. Ithama babalikaze cheat. Yazi na ukhiphe lento ekhanda lakho Sandile yazi. Ufutha ukuklinela ngoba emazi upheka uzobuyela ebangumsindo. Hayi Sandile. Okay, sure. Hayi Sandile vuka. Hayi. Nokuba wenze imigudu enjani akanakuyikhupha engqondweni yakhe uSandile. Wahlala efestireni esemlindweni enqwenela ukubona le ndoda ifana naye ihamba nalenzwakazi ayilangazelelayo. Sbu. Nama no thing. Ngiyamona, Sbu. Ihloko ngibona. Sandile ngisemsebenzini. Afuna ngiphumela namafoni. Mara kena Sbu. Kena utholele like I can't even tell him apart. Ayekuyena ke umbuzo ukuthi ubani futhi uvelaphi. Waginyilitha uSandile waphuma ebaleka enethemba lokubonisisa lo muntu ufana naye. Engazi phofu nokuba uza kuthini kuye xa emfumene. Engasazi phofu nesiphumo sokumbona ubuso ngobuso. Kodwa ngaphakathi wayefuna ukumbona kufuphi. Ingaba ukhona umuntu ofana naye apha emhlabeni bethu okanye ingaba ushiywa zingqondo? Sbu. Sorry. No man, he just left. We'll never know now. Kodwa ngisemsebenzini. Yazi ngiyokulentombazana. Ngicela amanamba lokuchitha. Oh yeah, ne akanagana kanzwe. Okay, sharp, I'll call you back. Ehleli nje uSandile inhliziyo yayibetha kwegubu. Dum enyinxe kaSandile yayinovuyo ecinga ukuba uza kuthi ayibone le ntombi inhle engakwazi ukuyilibala tu kwaye aphinde abethwe luvalo esoyikiswa ukwazi le ndoda ifana naye nqwa. Yayiluvuyo elinobungozi. Oh, hey, baby, you're back. That was quick. Nangona uSandile wayesazi ukuba akumelanga abe kulindlu, akakwazanga ukuzibamba. Eli liphupha ebecinga okokuba alinakuze lifezeke. Inzwakazi enhle kangaka immemela ebhedini yayo. Laa ndoda yona
uSandile wazivumela ukuhlola iminqweno yakhe awayecinga ukuba ayinakuze yenzeke, ayinaze yenzeke kulo mfoti unguye oneentloni. Okomzuzu wakholelwa ukuba mhlawumbi akukubanga kwaphela nokokuba ukho umntu ofana naye apha emhlabeni, ngoba ngaloo mzuzu iziqhamo zazizintle. Nangona uSandile wayenemibono ngeli thuba iminezi, akaqondanga ukuba isiphumo singanabungozi. Akuzange kubekho luvuyo kuye ukuchitha ubusuku naye. Waba noloyiko, uloyiko lokubhaqwa yilaa ndoda. Uya kuba sesichengeni okanye abulawe. Sibo, yazi ngikhathele indaba. Ngicela ufonele uSandile bandla. Sibe simfonela nje. Ngicela uphinde umzamo umfonele. Bangalibamba ucingo ivoice. Mzame futhi. Awupheli. Hawu. Sandile uphuma ngapha. Yazi kade sifuna nawe ubusuku bonke. Awusalibamba ngolibamba ucingo. For real. Sandile ubukuphi? Front opposite nala cherry le. Front opposite nabo chair. Yazi sicishe safonela amaphoyisa. Afunobungane yazi wena. Sebuyile nje phela. Umvikelelani Sibo. Yazi uthini monguthi akahambi yena, kuzohamba mina. Ngoku selekhuselekile endaweni yakhe, uSandile anganambitha uloyiso lwakhe laphezolo ngemincili. Uye walifumana ithuba lokulala nalenzwakazi asoloko ephupha ngayo, engazi torhwana kokuba lingafezeka msinyana iphupha, lingakwazi nokuba likhawuleze libe ngumshologu. Ethubeni uSandile waqaphela kokuba kanene ndishiye ibhaki yam ngemva, into enokusongela nebonisa okokuba ungubani. Wakhumbula uSandile ukuba kanene laa ndoda ebulele laa nzwakazi intle ifana naye, abantu baza kucingela yena. Don't do this.
waqonda ukuba kanandlela mbini, kufuneka ebalekile okanye uya kuchitha ubomi bakhe bonke etrongweni ngokubulala into angazange wayenza. Kubani oza kumkholelwa into yokokuba ngumntu ofana naye obulele le ntombazana? Ngifana emsebenzini sungena emzini yabantu ukhala amantombazane. Sbu, no, listen. Innocent na Sbu, please. Hakamulaya Sbu, kimthotha shwile. Bulale uthini manje? Ubulalele ba uthini? No, listen Sbu. Uthini? Sbu, it's the guy I've been telling you about. He's in my house right now. Akho umuntu laphayana Sandile. Sbu, listen, no. Muthu othwana lena, I'm telling you. Sandile khuluma nami ngilayo indaba uthini? Please, I'm telling Yazini, you. awuya kuphuma le nsanje yakho yazi. Sbu, please. No, Sbu, listen, you have... Sandile ubulale bani? I promise you, it wasn't me. Sandile kephi ngeke yakho? Kimthotha shwile. Sandile. No, wenzeni? Sandile. Abantu wena nithi Jana sikubhekile wona sana. Yesasithi wena uhlala intanga zakho. abantu wena Zininzi izifo apha emhlabeni, izifo ongazinqweneleli lokuba ziphathe nabanina, ezokushiywa yingqondo ungaqondi, kunamathelisa ingqondo nokukhweleza yingozi, ngakumbi kumntu obuthakathaka ngokucinga njengoSandile lo. Lo umfana ubehlala ephila ezingcingeni zakhe, kungekho mntu umqwalaselayo.